Ante las declaraciones vertidas por el portavoz del Partido Socialista en un nuevo burdo intento de enfangar y de engañar a los vallisoletanos, que es lo único que saben hacer, tengo que decir que el compromiso de este equipo de gobierno y de este alcalde con la juventud ha sido claro y patente desde el minuto 1 en el que llegamos al ayuntamiento. Estamos haciendo todo lo que ellos no hicieron en 8 años. Los 2 espacios jóvenes que actualmente tiene la ciudad de Valladolid son gracias al trabajo que hizo Javier León de la Riva, pese a que siempre intenten apropiarse de las iniciativas de los demás. Por otra parte, vaya por delante que la colaboración del Ayuntamiento con la Diputación de Valladolid es leal y continua. Y tras analizar la realidad del entorno de Doctor Villacián, hemos decidido que la parcela idónea para ubicar el futuro espacio joven de Parque Sol sea junto al Centro de Vida Activa, por la sencilla razón de que apostamos por la intergeneracionalidad, por los jóvenes y por las personas mayores. Siento mucho que perdieran las elecciones, pero por favor, supérenlo ya y déjennos trabajar.